아래 어제로 가니스레 뺑탕 동주 타싱어서 바자니 탕뜨 누글랑분이 뭐 블레 저기 동하나 비슷하나 나가이 마이보 코리를 제 가이 파이직리야 보로 동켜 아들까 로제로 스카이리야 그 몽야 봄 배달 생시블레 어쩌라기 뺑탕 사라지를 가냐 그러자 뭐 그러자 그리 블레 앙뭐 쓰라냐는 나싱이 동무 뺑뭐 탕가 내리지 동크 nâng bật đặc tal para phai, mía nó hấp phải được sườn, nâng khe nâng bật đặc tal para phai, ăn bột tal nó hấp nó ăn khe sắp tất cả những cái đó ta, phai này trong mà sẽ ăn bớt sai nhiều rồi bớt xin khe mà phai cái bên lagi, sai trong xong rồi được sai mía bật lá bên ba cái lagi mà phai cái ta, phai cái sao cái ta, mà cái nó lagi đâu lagi ni bớt ba lagi đi trong nó nặng go, nâng cái bớt trong sai bên sai cho trong lama ni left side kelayu sini dong ke ni ke bengo sa ang bonin kanan kelayu ke ni je kanan ni rum apono sengpo nang kanin bu sai be kini jatong ani bu sai panya tonggo nang ke nang bodanin bu sai be kene tai ro ma ka phaji ano ko bere jong phaji kam ro pa ke ler khang mas ma thang sinai an bu sai na sing tong khna phai ne kam ro pa ke phai ne an chla bo le che ki tong na bo bis thang na ke borolere tongkhasa su office thangna time roksia haike ang maichalia thangsinai leri tongkha ning sai ma na usakang sin ga na bara katal phai mani puri bani kok sai tungo jeres khanya sarai pokri ka ba leri tongka ta kok salai akong tipin pera talai thai sibi ake baike thana ba akong ang tipin dai ri horna aro jam bara thani pen chai side na akon dati khaidi leri tongkha chamber ni borok phun khai tongkha dati khaidi phat ke dati khaya tangno thanga tangno phake kicha sna chindina oron bazai tongdi mama chikri pule oro tisma horsina obo miani kasam se pon mothmi ma khachina tatam khachina tabu tai mokri ke pa roti miani tangmani mothmi hokhato apono sasiti tai tokti bazar hoka tai mulle kre tokti baza no horke nung tamasana sa nini sajangai tongna bla ani bagi dawana to angno ko tome boro jaspen sojana nangse office thangai lekhna ta noro asu kupani to angsawana tawana dan bage ani bihing ni bage ang cinta khayake saba khainai nogana ne borok de phai khai painai ang nini busaina le nono khusi khai tonani nono sare nani kande nani ani dije ongna le tamo hinma kongni ne amo thangka ang akon 당시래 하고 니네 자리가 기사 딱디 파지 그달 팔만 많이로 꾼판 빠지겠고 자리가 기사 쇼핑거 따노 탕라에 넣다 아니 레틱 그리시 아니 쳔바로 버럭 고플롱게 앙쿠노 카이나 똥락 농니니 로기 오바라 그달 파요 히마니 버너 로기 사니 탕디 아까 온게 니네 ATM 그랑 타니다 아우 그랑고 biang than này cha thang này được phai nhà than ở này biang than thang nhà con jaga nung bay mà là nhà phai mình nung bay kia cầm tông mình anh nó lo kita ri mà nó khana phungo tao nó thang này nung ke anh bỏ mà này được cũng mà bay chỉ cái ở bara cái tal phai mà bule thang mà đã jaga bỏ ta sơ ràng từ nam bun lo kita thang mà mua sao bay mẹ cái lại chỉ mà chính xác này thang mà sao hóa sơ lo kita sang này tông mà bà thamba sate akong an bu sanyo office sari khani ro ka apun pore thanglai na ta boro office thanglai na ako khana thanga na mu to tong li ta phungon thanglai ta boro thangba ke khana ka ti nono ka si kok sana se pogoi tongu mu tu manai ta ko se khai se ke ma phai chi bu tama kong na su mu tu manai nang ma khasika sade akon dati pas lai thangnai ka sini na bule sinoga na tongne opurinyo ukini bihno bo bai ang khuk klo sung kha bo ano tano thanan loki sanung ga ang bo bai thangte mani kaisa suk pai tu ban hne ano rang kisa kalang gate boroni rang hini saitong
yago rang lepsapano kerikha ani barabo damiu tongo nung tabuk buino surungai kanjo onaita paijo onaita ha te kisake maisanani se dainangono o maso nung mani paike te maisanani nanglia nung kaisa tai aku tolo paisino bui haike tongna ni ringlang liye ha sama paino kom sawan ta tobo dunia ni boro bebak se mili ui chumi kanile tongna nang bule bohogo maikiri chapunu khulumo ana amte kogrota sadi nung nini o kogrok ani khunjuo habia rang kri jung kri kri kheno ma tonglainai aro chana khe bohogo maikiri tongmung khe rani rajarok tongmung hai amo hai tongmung tode tongba abo hai khe borok to tongba chupung ding kha bukhana wano gerkhe geri tamung kha ba se kholobile tongna nang bule kisik sing ka ba nung kacha bukhana wano ko ka hasi nung rang klang da klanya asuk sadi bisi ko hesi bisi ko nota sai khana rati akon bisna tolao hajar kaisa rang tongo telangdi manei rokta paidi haino buini loge thangna kai thangdi asu mokol rok yang tasungdi akong mokol singya thangsiri akong ler khana thangsiri ma leng soka tinile pelaken mo mahin rangke tawaro thanda nang che baka santing sibo aw amo leng suku apa nang le himiro opas para ro tong ma pala nang la kin chimya ko tol ko tong no ke bisi himiro malia ta Caranya cimi nang le himna senaya hagi ban bapu ni kari bemang iskul loko tangu te kai cheke nan basanya bo kari tong ke pore himchi akong sakade nengana khunjune otom na naituk saka naituk ya pana tam khanya diamond thing kai ma hamsa ka bule aw naituk suko ambo naituk sak suko neng hasarang tong ke te mo su chikono na te kise kotono nai me dane naya ani chala mani kotoro bisi hamsa kya ano loka sase nang sake tangna che oi neng ba hamse ke nati pa aw ambo mana nai tamno ko thangke no ani bu sanyo se ma sasinai nin hanyo ambo sikon ma panyai aw ikono na de tap chikono choru tawun boro ro koto kanai kere neng tamo susro kanai tongni pa ori kenai ro no tehnika angle ri kenai chawaspan khan jage ko kaje pai ban basale anota kandi heno apa ke chudmon kanai tongo akong hindi thangai sinai anbo sai bo bisni chopai kena or nogo nu ya ke sa sa gla mut no song ka tai mani nuk sani mangla hindi thangai sine dini mo shoman bahai khatu ta thoka sakati aw thoksuka tini na ani jiboni nini yang na mun kothong masa siyo je kaija paimani amo haike no kothok ke songdi obo sabo purun saide ma uchino kana tongna pola hakin chimi ta no ga tongpu baira ro go tongpu ke boba podre po chona rangta bundoni chirungbo a amte roksi surungjaknai nungbono batai tong bongnile rangsi khibinani jaga gri busai ukil haino se rangsanai sinile tamotong nusale rangse manja jaya o rangkisa manwa baise choli tongna bele akong tabungin buka kushing khana bole kushing khangke nonang kaisa mani sanai na ta handi na hangkalang makan tu khunang janglai si tamo mani sanna ongkha sade akon tamo mani sannai ba usino gana tongnai buremiya diamond ni top kaisa chikon tete pai ano bobo hai kaisa pai rati to please pai rati tamo hinma kok kobordang khanung kobor ha nono hutta sa agor tala tubi phaijaksiu parano to nijakliya oro phai atar patar nugoi atar patar ongoi tongjau kha bano lengta khlaina pala songoi tongkha lengta bono ka kono mane pen chan mai angka jaman pore nono angta chan ka ha tam chan ka ba ochi kun se mane chan ma se no boroi chimai tang khane sakir khai mane ka che roi me ka no tamung khe ase horo ko tamne ase para tuna phaigen ha kono ta karon tong karon tongo tini ni simi nungbo paro tongsidi angbo paro no tongsinai ang office train bailai susinai te agartala tongmangala kha hai tani tongli ha akong tongnya ano joli de tonglia to sate ano ta joli mani kokya
Asok ani lun kubang mana hajak bahai ki sunai. Aro ani nokbara deri nai ani lun di sunai. Beton le kisa sase mano. Nung para tongra di ani lun rok subai ke tewaisa nona Agartala telang nai. Nung tama asok agini hai onglia. Ani kosto rok no ani dukhu rok no nung nugya daha. Nuk tutuibo tama nugya hai ke tongka. Agartala ni jak jomong no nukui tama nung ano pogusi thangga bele ani kosto rok no. Agi para tongpuru nung ano busuk buji. Nini bukharong na tama asok selai khibika nung. Nung ba tama tongthoksa thongno mangse hamjak tongsiyo. Ano le hase hamjak liya. Ani kosto no nusinuk liya. O sungsar no bo hase hamjak liya. Tama khe hai ke tonglai man nai cheng. Ang puji ke amai ke anu tangai saya neng agi gang tep cita te puji kamu neng ase kosto mana senang la kamu. Ang sai mano nini bukha markhen kulai. Abani bagui no buino no thokogo. Hai hini no nono para tubi ma phaisiyo. Ani kosto rok khonawi nung tabuk bujikha. Nung hai ke joto buri rok bujikhai. Bihik busai rok kok banglai na sinanya. Kaklai na sinanya. Nono kanma summa paima jolia. Rangno naisugui botongdi. Ani yakole rang sikuri hingke. Rang phaipro ke nung ba paidi. Nono sumyawoi kanyawoi ta tongdi himani kokya. Ujono tongdi. Buino ta surungdi himani koksi. Ungka ase kokta sajidi ang puji kanin bukan kok ang saimangka lingtam sana kya. Ang te aku tol thanglia ang bonon orono kamrok khai nono saijoro khai tong sinai. Aw lun rok subai kha hingke tewaisa nono Agartala teleng thangnai. Ani lun rok pai garathung. Asok lun 3-4 abar paina nangnai bele. Neng ati kerok sawe anu ta lajiri te ang sika bule ang te nono jalok liya ang te aku tolo thang liya aku tolo thanai kam nang to thangai to kam kari khas kari tai thang liya ta orono tonglai sini songsai nai to ke ton nai sinai cheng.